Við verðum að tilkynna hinu mikla tölvuheila ákvörðun okkur innan 3 daga. Hvort við gefumst upp eða berjumst innan 3 daga, þetta eru úrslita kostir, hvorki meira né minna. Þið vitið allir hvað stendur í skýrslu Péturs Ofursta og í skýrslum njósnar okkur á Kassiópeyju. Öllum ber saman að við eigum enga von. Sigurlíkur okkar eru ekki einu sinni 1 á móti milljón. Herra mín, þetta verður að vera ljóst, við eigum enga möguleika, en hvaða ákvörðun eigum við að taka? Ég vona að við neytum staðfastlega að gefast upp fyrir Jömmubúum. Ég legg til að við greiðum atkvæði með handauppréttingu. Við höfum hér nokkra sérstöðu. Við erum svo langt í burtu að geimför okkar get ekki komið hingað nógu snemma til að taka þátt í orustunni. Þess vegna mun ég setja hjá við atkvæðagreiðsluna. Ég vil tilkynna ráðinu að sveitir frá sporðrekanum eru lagðar af stað hingað. Ég býst við að 20 stórar orustuflögar muni koma tímanlega. Orustuflögar okkar eru líka á leiðinni. 10 stórar orustuflögar, 6 freigátur og 10 nýtísku beitiflögar. Mér þykir leitt að við erum líka á langt í burtu. Flögar okkar eru á leiðinni og standi orustan nógu lengi þá. Flögar okkar eru lagðar af stað. Þær koma áreiðanlega nógu snemma. 16 stórar orustuflögar og auk þess aðrar minni. Okkar flögar eru að verða komnar, ég hef fengið það staðfest. Floti okkar kemur mjög fljótlega, að minnst kosti 14 stórar orustuflögar. Nú má telja 12 orustuflögar frá okkur með. Takk okkur fyrir, herra mínir. Ég vissi að bandalagi geti treyst hollustykka við málstöð okkar. Jarðarbúar hafa líka tilkynnt að þeir munu taka þátt í orustunni og hvernig eigum við að kjósa sem foringja þessa mikla hess? Pétur Ofursti nýtur fyllsta trauss okkar. Ég held ég tali fyrir munn okkar allra að hann er vel til forustu fallinn. Takk ykkur fyrir, herra mínir. Við munum ráða yfir öflugasta geimflota sem nokkru sinni hefur verið til í manna minnum. Með flaugum Omegu og jarðar verður þetta meira en 100 orustuflaugar. En allur þessi floti hefur þó lítið að gera í orustu við Jömmubúa. Herrar mínir, eigum við að hætta flaugum okkar á mönnum í tilgangslausir orustu sem við getum ekki unnið? Ofursti, hvernig getur þú spurt svona? Ofursti, við erum allir sama sinnis, þetta snýst sjálfsvirðingu manna. Enda þótt við ættum enga vonum sigra verðum við að ganga til orustu, berjast fyrir heiðri og virðingu mannkyns. Einmitt það sem ég vonaði að þið myndu segja. Takk ykkur fyrir. Við hljótum að geta gert einhverja áætlun sem gefur okkur smá von. Ungu foringjarnir okkar, flaug þeim ekki eitthvað snjallræði í hug? Jú, þeim tókst hann á undraverðum árangri, en við meðum ekki reið okkur á að það hefnist aftur. Og til að gera áætlun held ég við verðum að kalla á mesta snilling okkar, Fróða prófessor. Fróði? Já, við verðum að hafa 20 huga, svo í 2 atriði sem gera Jömmubúa svona öfluga. Í fyrsta lagi hinn ógurlegu vopn þeirra og við þeim getum við ekkert gert. Við getum aukið eigin varnarmátt en það er skammur tími til stefnu svo að það er of seint. Í öðru lagi það sem gerir það ósigrandi er þeirra eigin varnarskjöldur. Aflsviðið sem ekkert kemst í gegnum. Flaugar okkar komast ekki gegnum það. Hvorki geislar né sprengjur geta eyðilagt það. Meira segja gamma geislar endur kastast að því. Ég mun reyna að finna leið til að rjúga þennan afburða góða varnarskjöld. Og finni ég einhverja nothæfa lausn ættum við örlitla vonum sigur. Það er enga megin víst að mér takist þetta. Við gætum líka reynt hljóðbylgjur. Beint þeim að tölvustöðunum í vonum að skemma forriturinn og gera vélmennin þannig óvirk. Ég benda á ég hef litla vonum að þetta takist. Þú ert ekki mjög uppörvandi. Það er alveg rétt. Og ég held að við horfum í vitlausa átt. Við beinum alltaf sjónum okkar að efninu. En í heiminum eru önnur öfl en hinn efnislegu. Við ættum að leita þeirra og gangi bandalag við þau. Hvað ertu að tala, hvaða önnur öfl? Öfl sem enginn getur skilgreint eða lýst nákvæmlega. Öfl sem gera mannin að manni. Öfl sem leita réttlætis fegurðar og gleði. Prófessor, þú lifir í draumheimi. Prófessorinn er að verða ellegar. Nei, þið skiljið þetta bara ekki. En það skiptir engu, sleppum því. Ég fer núna og reyna að einbeita mér að ég að leysa þetta mál. Nefið á mér.
Fróða tekst að rugla forritun þeirra, getum við þá ekki gripið til okkar ráða? Það sem tókst einu sinni gæti tekist aftur. Mér finnst full ástæða til að reyna það, en náttúrulega verður það að vera mun öflugra en síðast. Lít aðeins. Það þarf mikinn undirbúning til að slík áætlun geti tekist. Og auk þess hafa þeir lært að fyrri reynslu sinni og verða vel á verði. Það er áreiðanlegt. Hugmynd mín er miklu einfaldari. Til þess að þeir leip okkur inn í borgina, skulum við lofa að segja þeim allt sem þá fýsir að vita. Allt um herstjórn okkar, upplýsingar um leyni fundi í bandalaginu, hvað sem er. Við bergjumst upp á líf og dauða og beitum gáfum okkar gegn vopnum þeirra. Og þeir eru bara vélar. Ef við komumst inn í borgina vitum við ég, spá og gróði hvað gera skal. Og í þetta sem verður það ekkert hálfkák. Við sprengjum allt í loft upp, aðalstöðvarnar og hinn mikla tölvuheila. Snirtileg áætlun, en fyrst þurfum við að komast inn. Og mér virðist þér að við yfirsést eitt atriði, hvernig hefum við að komast út aftur? Það skiptir ekki miklu hvort við komast út eða ekki. Það sem máli skiptir er að okkur takist þetta. Ef okkur tekst að eyðileggja hinn mikla tölvuheila, höfum við unni sigur. Er það ekki þess virðið að hætta á þetta? Nú skil ég, þetta er ágætis áætlun. Ef okkur tekst að komast inn í borgina er þetta ágætis áætlun. Eini gallin er að þetta er forsending. Hvað segir þú þetta spá? Já, ef einhver vonar árangur, hversu veik sem hún er, þá verður að nýta sér hana. Við skulum bíða þangað til við höfum heyrt áætlun Fróða. Þetta virðið svo sem nothæf áætlun á pappírunum, en ég sé enga möguleika að hún takist í reynd. En hún er svo sem ekkit lakar en að reyna ráðast á jömmubúa með flota okkar. Hvernig endar þetta allt saman? Á heimur okkur á tortímast? Við getum fórnað lífi okkar. Ég get vel afborið tilhugsunum það. En ekki lífi barn okkar. Orkulögmálið, massi hlutar. Nei, það er ekki það. Þú þvælist enn í þessum forsögulegu reikningsaðferðum. Ég væri fljótar að þessu. Ég byrja aftur, farðu frá. Það væri auðvelt fyrir mig, já, mikil ósköp, já. Þú heldur líklega að þú sért þessi mikli tölvuheili. Kannski ger ég það, kannski ekki, en heldur þú að þú sért hinn mikli Einstein, ha? Já, þetta er kannski rétt hjá þér. Ég reyna að hugsa þannig, en hvar lendi ég þá? Þessi formúla gengur ekki. Þá er að reyna aðra. Flaugarnar frá Kentári. Faðir minn var ekki mjög hrifinn af áætlun minni. Ég ætla að reyna að gera þetta, þó svo ég verð að óhlýna skipunum hans. Kemurðu með mér? Ef það er einhver vonum að bjarga alheiminum, þá kem ég með þér. Það veistu. Ég gæti aldrei setið heima ef ég vissi að þú kemur kannski ekki aftur. Ef þú ert með, eigum við kannski einhverja von, einhverja möguleika. Nei, þetta er ekki rétt, þetta gengur ekki. Má ég minna þig á kenninguna hreyfi fræðilega rúmfræði? Smá göt í uppbyggingu geimsins gera það verkum að efnishlutir komast frá einum stað til annars. Nei, veistu ekki að þessu gróði. Þú heldur áfram að tönnlast að þessari úreltu kenningu Wheelers sem er að minnstakosti ónothæfa þessu sinni. Nei, ef okkur tekst ekki að endurskoða kenningum efni, þá kemst ekkert framhjá varnarskildi þeirra. Hvorki flaugar, né sprengjur, hljóðbylgjur, né nokkuð annað í alheiminum. Láttu mig nú vera, ég þarf að fá að vera í friði til að hugsa. Já, þessir menn, ég get aldrei skilið á. Það þýðir ekkert að ofreina minnistöðvarnar í sig með því að reyna að hjálpa þeim. Ég læri aldrei af reynslunni. Ég vil ekki láta að trufla mig. Er það skilið? Láttu mig í friði.
Já, það gæti verið rúmfræðin. Já, það gæti dugað. Það eru önnur gildi, önnur öfla verki í þessu öllu. Sjóði. Ef við förum upp að Hóvardstjörnunni getum við komist aftan að þeim og verðum búnir að vinna þeim mikið tjónaður en er oft að segja á því. Hóvardstjörnan, hún er mjög óstöðu. Já, ég veit það. Og fyrsti, fljúgandi förðulhundur nálgast, komdu þegar í stað. Þú sérð að þetta fer mjög nálægt okkur. Þetta getur ekki verið frá gjömu. Þetta kemur úr gagstæðri átt og endurkastar einungis einni tegund merki á ratsjáni. Þetta get ekki verið þeir. Þetta kemur okkur ekki við að maðurum hnöppum að hneppa. Floti nautsmerki sínsbóðar komið sín á byrjun lendingaleifi. Lendingaleifi veitt. Floti nautsmerki síns nálgast, leifi veitt til að lenda Ómegu. Eigum við að deyja núna strax. Ég hlakkaði til að lifa miklu lengur. Vertu hugröst. Þinn illu öfl munu ekki sigra. Hvað eigum við að gera? Við erum svo veik, svo varnarlaus. Efnis orka ræður ekki úrslitum í þessu stríði. Vertu hugröst. Við segjum þér hvað gera skal þegar þar að kemur. Opusteyn, við vorum að fá boð frá Jömmubúum. Við sendum þau áfram til þín. Mótspyrna ykkar er barnaleg. Eftir einn sólarring koma herir okkar inn í geimhelgi ykkar, þá verður síðasta tækifæri ykkar til að gefa stuð. Neyðið okkur ekki til að grípa til sömu ráðstafana gegn ykkur og Kassíópeiumannum. Flaugar jarðar nálgast. Já, en flaugarnar á vatnaskrimstinu. Þær voru að boða komu sína rétt í þessu. Ágætt. Segðu þeim að lenda ekki, þeir eru bara að fara á braut Ómegu. Það er ekki tími til að taka á móti sendinefnd þeirra. Jæja, nú er nóg komið að masi. Nú er hann að hefjast handa. Fylgjum flaugunum. Ég undir mig í flugtagsforritun flaugana. Eftir 4 stundir verða þær allar að vera konar á loft og búnar að fylgja ásamt þeim sem bíða á braut. Friðileg. Kallið á Fróða, það er áríðandi. Hvar er hann? Hann ætti að vera hér. Ofusti, prófessorinn bað þess að hann yrði ekki truflaður. Ha? Á þessari stundu, ég ætla að sjá þeim geggja. Jæja, þá er ég kominn heill á húfi. Þetta var mjög góð ferð. Jæja, færir okkur góðar fréttir, ofusti. Komum okkur af stað. Flotin er tilbúin. Fróði, við erum að fara. Það er ekki tími til að sitja og láta sig dreyma. Kjari vinur, þú skilur þetta ekki. Ég fór burt til að forvitnast örlög okkar. Þessi orusta hefði orðið efnislega einungis og við höfum tapað henni fyrir okkur öflugur andstæðingum. En alheimurinn er ekki bara efnislegur. Nú veit ég það. Við erum ekki einir í geimnum. Jæja, börnum mín, nú verðum við að skilja. Ég veit að skildan kallar ykkur. En að sjá okkur öll fara, svona án mín, það er nánast óbærilegt. Þetta er enn erfiðara fyrir þig sem verður hér kyrr. Við verðum í miðri orustunni og höfum ekki tíma til að hugsa hlutina. Hafið þið gjáhugjur af mér, ég verð önnum kafin hér. Jæja, þá komin tími til að fara, ekki gráta. Þá komið að þér. Höfuðsmaður, ég hef ekki sagt þér það áður, en nú þegar óvist er hvort ég sé þig aftur, pési minn, ætla ég að segja þér að við fórhaldar þínum eru mjög, mjög stolt af þér.
Kallmennirni mínir tveir. Höfðsmaður. Já, ofursti. Þú mátt ekki taka neitt frumkvæði hvað snertir árásar áætlun þína. Þú býður skipana mína. Já, ofursti. Ég vil núna leifist okkur ekki að vera eins og venjuleg hjón. Þetta er Pétur Ófursti, ég kalla allar sveitir, allar áhafnir vetrarbrautabandalagsins, kalla allar sveitir vetrarbrautabandalagsins. Ertu enn ákveðin í að gera það sem þú sagðist ætla að gera? Að hugsa sér að þetta er í fyrsta sinn sem þú ert stjórnandi svona glastra flaugar. Það er hræðilegt að verða fórninni. Hvað svo sem framtíðin ber í skauti sér þá leggjum við í hann. Ég fer úr fylkingunni núna og við leggjum að stað. Nei, bíddu Pési. Bíða, eftir hverju? Það er nú eða aldrei. Gerðu það bíddu, bara smástund. Ég bið þig, ekki alveg strax. Jæja, fróði, brátt fáum við að vita það hvort nýju flaugarnar okkar standast allar árásir eins og þú sagðir. Kannski komist við að því, kannski ekki. Fljúandi furðu hlutur á ratsjá, einungis einn hlutur mjög stór, stefnir beint á okkur. Einn hlutur? Hvað er þetta? Hvað er að vera? Fáið einn skýra á stóra mynd og hægt er. Flóti Ómegu, við erum komnir til að hjálpa ykkur. Ekki fylgja áættun ykkar. Farið ekki að óvartstjörnunni, látið óvinn ykkar fara þangað. Þið skulum taka aðra stefnu. Stefnið að stjörnunni NX5A, annari plánetu. Við hittum ykkur þar. En hverjir eru þið? Orustað er vonlaus. Fylgið fyrirmælum okkar, við erum vinir ykkar, bandamenn ykkar. Þannig sérðu, sagði ég ekki, þeir eru bandamenn okkar. Áfram nú, Pétur, þú getur ekki neitað að fylgja fyrirmælu þeirra. Ofursti, ég bið þig, gerði eins og það segja, við megum engan tíma að missa. Ofursti, ég finna þú hikar, í nafni þess tröss sem þú hefur sýnt mér leggi eindreiði til að þú gerir nákvæmlega það sem þið biðjum. Örlög alheimsins eru nú í þínum höndum. Þetta er Pétur Ofursti, skipun til alls flotans. Stefnið að sólkerfinu NX5A, annari plánetu, þegar í stað. Hvernig hefum við að geta að trúa þessu? Bara horfin inn í svart tóm, eins og þessu öflugu geimför hafði aldrei verið til. Þannig sérðu, Pétur, það var þetta sem ég átti við þegar ég var að reyna að segja þeir að í alheiminum væru öfl sem við þekktum ekki. Ég vissi þetta fyrir, ég vissi að hann sagði þessa. Pétur Ófursti kallar alla sveitir. Við nálgumst nú stefnum út stað. Haldið lofað okkar, nú er komið að ykkur.
Hvað erum við að gera? Segðu okkur það, við hlustum. Sendið fulltrúa ykkar til okkar, við býðum. Flungur, hafðu geimskutlu tilbúna á tilnefndu sendinefnd, við gerum hið sama. Ég hlýði skipunum þínum, býfluga 1, bláfugl, fylgið okkur að geimfari hinn ókunnu. Ég skil ekki þennan áhuga þessu fólki. Þeir eru villimenn, frummenn, hugsa ekki manna þeim bardaga. Það eru nú sangjarnir, saga þeir eru enn mjög ung. Alveg ég ætti ekki nema nokkur þúsund ára. Gefum þeim tækifæri. Þögn. Við erum komnir eins og þið fóru fram á. Ætliði nú að segja okkur hvað þið viljið? Í upphafi var maðurinn bara andi. Hann þoldi ekki slíkt óákveði tímaleysi. Heldur tók á sig efnislegt form sem varð með tímanum mannlegt. Var það ykkur? Þið verði nú að loka hringnum, verða á ný eins og þið voruð. En hvernig förum við að því, segð okkur það? Eins og þið eruð þið ekki mannleg nema hluta. Einungis þeir sem hafa sigrast á líkamlegum þörfum sínum, einungis þeir sem virða alla aðra, sama hve ólíkir þeir eru mönnum, einungis þeir eru mannlegir. Þroskið samvisku ykkar þar til ykkur finnst þið geta umgengist allar verum. Við heyjum bara okkur í myrkri, færið okkur ljós. Nei, þið skipuleggið eigið líf og samfélag eftir því sem ykkur líst sjálfum best. Hvernig ættu þið að finna ykkar eigin leið ef við færum að leið ykkur? Þetta er ekki tillitssemi. Þið getur forðað okkur frá svo mörgum villum, svo mikilli þjáningu. Örlög ykkar er ykkar eigin höndum. Sannleikurinn hefur einungi stýringu ef menn öðlast hann sjálfur. Ekki ef þeir fá hann upp í hendurnar. Þið verðið að halda ykkar eigin veg. En hvað höfum við mikinn tíma til stefnu? Tími hefur enga merkingu. Hvers vegna komið þið okkur til aðstoðar? Alheimurinn er ein samstæð heild þar sem vitsmunaverur verða standa saman. Þeir sem við tortímdum ógnuðu þessari skipan mála. Við gerðum ekki annað en aðstoða þá sem er á réttri leið. Og þið verður að vita að það er mjög margt gott í ykkur öllum. Gangið fram á vegi átt til örlætis, skilnings, bróðurtels, leitið að hafi rósennunar. Og þegar þið standið í fjörunni við það haf, komum við þangað til að bjóða ykkur velkomin. Verið þið sæl. Hittust við þá aftur? Já, þegar þið hafið öðlast fullkomin. Svo þið geta sama þegar við kvöddum Krómanjón mennina fyrir löngu.